kapertama, alit-alit sané sireng mangkin, mangda prajeng, Desa Kuliner 5 sareng Desa Kuliner 6. Inggih, suksma galah sané sampun katiba ring sikian titiang sareng alit. Suksma katiba ring Bapak Kepala Sekolah, para Bapak Ibu guru sané banget wangiang titiang, saha para sisya SMK Negeri 2 Sukawati sané banget tresna sihin titiang. Titiang, I Déwi Perbawati kasarengin Sang Déwa Ayu Tukwani. Desa Kuliner 6. Kebaktian literasi basa Bali, nganinin indik punarbawa. Ring sajeroning ajaran agama Hindu, wénten sané kabaos punarbawa. Punika mawibi saking kalih kruna, puna lan bawa. Puna mateges milali lan bawa mateges manumadi. Punarbawa inggih punika mawali malih numadi. Lan panumadian punika kawéntenan sangkaning karma wésana sané kaunipang jadma inucap. Sané wénten kabaos indik piteges punarbawa, wénten wikata kalih. Sané kapertama, ring sajeroning kauripan puniki wantah genah iraga pinaka mapikayun sané ninggal malih. Sané riin sakéwanten wau prasida pacang kaasang ring kawéntenan kauripan sané mangkin. Titiang ngangganin kelas Desa Kuliner 5, wastan titiang Ni Kadek Tarini, jagi pacang nangingin parikrama literasi rahina mangkin. Semeton titiang samian, durus uratiang puisinyané, wusan punika rereh piteketnyané. Wastan titiang Ni Kadek Soma Kesya Pratiwi, jagi maktayang puisi sané mamurda Taksu olih Agung Wiyat S.Adi. Rarianang ngindang, duh arun, duh pawana, Widi Wadih kalantaka ngendih, titiang ngamrih, asing ngalih mangulih, asing ngalih tan polih, tan polih ngruruh diri. Mangkin saking Prabata Segara Sanur, Saraswati mateja, nyinarang kaluihan, aji nyekar urayang kadiatmikan, kapradnyanan ring sang teleb angulik sastra, kin ngiring tancebang dupané masumpang geni ngendih. Mangda asing ngalih ngruruh ririh, ngruruh sugih, mabekel tresna kinasih, mapikolih santi. Sané mangkin titiang nunas wénten sané nyinahang piteket puisinyané, durus sinah sané kayun. Punika mawinan patut seneng mlajahin padéwékan indik Sang Hyang Sastra mangda sida wikan ring satuné, wikan ten jejeh malih ring Betara Wajah. Suksma sampun nguningayang ten tuek puisinyané. Asapunika titiang makakalih prasida nangingin literasi rahina mangkin, titiang nunas sinampura yéning wénten atur sané iwang, puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Suksma.